Chibai, phung kaham. Khwna chini block deputation ni twiwi chwng tini kaisa khorang kotor aba khorang bai awaimung kaisa chwng himbotok tei bike bai gari bai khe chwng tabuk thalainai. Khwnani je chini block deputation no Mandai block committee ni president hisabe ang jotono kobogo. Khwna block deputation no jotono phaiwi chini je manthai sokthai ni bagwi chwng je deputation rwnai tongmani, Honorable Governor no through BDO. Amoni bagwi joto takhuk tei bukhuk chwngno tei chini Tipra Mothani adong adong songno jotono kobogo, nok jotono phainani bagwi. Omo chwng chini je naharmung, je chini je puilani simi je chini je naharmung tongmani, je chini separate state, amono chwng je khlainani bagwi je chwng chaitok tongmani, amo dakti dakti borok puron khaina wngthun, tangwi khe chwng saimankha chini je dabi dawa je chwng Delhi bai je AK Mishra bai je kok sai tongmani, amono dakti dakti chwngno fulfill khainani bagwi chwng bono koinai, tangwi khe baluk thangkha, bisa katwtwing tongkha chwng bai je kok rwmani. Amoni swkang jodi chwng khlai maya khe chini bagwi bo chini osubida wngnai. Haini bagwi chini khajani takhuk tei bukhuk song Mandai block ni je tongnai takhuk tei bukhuk songno koio, norok phaidi dole pale phaiwi chini je manthai soktaino chwng jeskheno adai khaina nangnai. Chwng khuk kok bai wngya khe, khuk bai khuk bai ya khe je lama tongmani, je chini chamani, je raida twi tongmani, chwng joto raidano chwng chaitogwi chwng chini o manthaino chwng jeskheno tubuna nangnai. Chini khwnani je deputation ni mul uddesho wngkha chini 125 amendment, amono dati khainani wngthun, tarpore VC election, VC election ni bagwi bo, tarpore Tiprasa Accord je chwng bai Indian government khlaimani, chini Tipra Motha bai je Indian government chwng bai je kok rwmani, amono dati dati chwngno fulfill khainani bagwi chwng bono kok rwnai. Amoni bagwi khwna chwng Mandai block o chwng, RD block o chwng deputation rwnai, block o deputation to tini chini logi tongnai chini Honorable Chairman TTAADC borom gwnang Sir Jagadish Debbarma tongnai, chini oroni MLA borom gwnangjwk Madam Swapna Debbarma, omo hai khe chini kwbangma leaders, chini oroni senior leaders rok bo kwbangma tongnai. Borok bai chwng dole pale khaino chwng khainani je deputation successful khainani bagwi Mandai amchaini jotono kobogo. Tei tini o kok satini o, chini o chwng o kok satini o chini logi tabuk tongo chini former president borom gwnang Subodh Debbarma, chini cashier tongo, YTF ni joto warriors rok tongo, chini sub zonal ni chairman Binay Debbarma tongo. Amo hai kwbangma chini oro phai sokphaijak. Chwng tabuk bike bai khe chwng pura Mandai amchai, je Mandai amchai tongmani constituency pura guriwi bike bai gurinai, gari bai phai tongo, gari bai chwng guriwi chwng tabuk chwng saklainai khwna Harung Mandai eba Old Mandai je senior, je school tongmani, a school math o chwng gathering nai. Aro chwng thik 12ta ni simi chwng himbotoi himwi phaiwi block o phai deputation rwnai. Amoni bagwi chini warriors rokno, chini je takhuk bukhuk songno chwng koinai, norok khwna 11ta ni bisingo, jeskheno 11ta ni bisingo Mandai Harung o school math o phai sokphainani bagwi nokno kobokjak. Hambai. Bubagrano khulumung yapharo, tei chini logi tongnai tei Mandai assembly ni joto Tipra rokno hambai yapharo. Khwna chwng block deputation wngnani thang tongo. Bubagrani je naharmung dabi dawa twiwi je bwskangni panchayat election khaijaknani no twiwi bo tei Bubagrani central government bai agreement no twiwi bo a samung rok teibo dakti dakti khaiwi dhoronani bagwi chwng sara Tripura rajyo khwna deputation o thang tongo, sudu Mandai ya. Hai phano joto Mandai ni assembly ni je Tiprasa rok nang teibo bishesh khe ani baithang hoite tei chini songothon Tipra Motha hoite koinai mo dabi no twiwi chwng joto thansa khlaiwi jotono khwna 11ta o chini jomayet wngnai Mandai block ni wngwi, aboni pore chwng Mandai block o deputation ni bagwi phailainai. A jaga chwng jotono kaisa koroi yaui TWF, YTF tei Tipra Motha tin dophano miliui chwng khwna dole dole khe Bubagrani je naharmungno successful khlainani bagwi joto Mandai assembly ni borokno koimung yapharo. Khwna jeske phano chwng Bubagrani naharmungno chini khorang bai Delhi jora puchuk rwnani bagwi awaimung panda, tini khe awaimung panda o thang tongo chini YTF, chini Mandai block committee ni wngwi borok tini sara Mandai assembly guriwi awaimung panda khlainai. Tei khwna joto nono khwnani deputation o phai manjaknani bagwi koio, hambai.